Hey, what's good family, j'espère que vous allez bien. Moi de ma part, ibintu ni fresh sana kwere ko ni ya Friday yo kuryoherwa, ya vendredi yo kuvibinga, ya Friday ya pop. It's all about hanging out. Kabos Fari, that's my name. Nundi musi mwiza w'ivyishimo aho natewe iteka nkaronka ibakwe ryo kuba ndi kumwe na amazina yahawe n'abavyeyi ni Dieudonné Nahimana. Dieudonné Nahimana yubatse akaba afise abana bane. Dieudonné Nahimana ni Chief Executive Officer wa New Generation aho yatanguye mu mwaka wa 1998 ikaba imaze 23 years imyaka 23 hamwe n'amezi 8 ikora neza. Ni Dieudonné Nahimana we n'umufasha wiwe batanguje Oasis Christian Center mu mwaka wa 2010. Dieudonné Nahimana numwe mu bana akunda gushigikira urwaruka ruva arukura kuri step imwe arushira ku yindi step. Ni Dieudonné Nahimana asanzwe afise ikigo citwa DNF, Dieudonné Nahimana Foundation, hamwe n'ishira hamwe gitwa Ubuntu Agency, Ubuntu Agence. Igihe ninjira nga kimwe mu bintu vyanyoheye nuko nasanze afise awards nyinshi, afise ama certificate menshi, afise ama prix menshi atandukanye vyerekana neza yuko ari umukozi akomeye cyane. Today naronse bakwe to chill na the big boss, to chill na pastor wacu. Uyu munsi dizera neza aho wicaye uraza kuryoherwa, uraza kugira ibimeze neza. Ndagusabe mu cyubahiro cyawe ukura dukurikirana tumwakire mu cyubahiro ciwe Pastor Dieudonné Nahimana. Meze neza pastor. Namahoro cyane vraiment, meze neza namwe ni sawa. Shaje ndashima kabisa, ndaryohewe cyane. Kano gakostime nagakoso no munsi mvuga ati rino teka newe reka ngende nisunganije neza. Aya garashaka kuzuri relax nta kibazo niyo bije genda. Hangout rero kugira itangure pastor. Urabona n'agaciya z'imisi yose. Cyo tugira cheers. Naga cafe kabisa. Comme ubuntu cafe donc ibintu bimeze neza. Yego cyane. Mumeze neza ariko. Mumeze neza cyane gose. Uno munsi ni vendredi. Misi yose vendredi je ukuntu bimeze namangenera kuryoherwa nsokerano ameze neza. Mugabano nkamwe twama tubabona misi yose mwambaye amakoti, twama tubabona mu bintu vyubashe gose, twama tubabona mu bintu nyene nitubamenyereye kubabona weekend zanyu byo muba murimwo. Hari abantu benshi banyotegwa kumenya est-ce que Pasteur Dieudonné Nahimana weekend yibasohokera heyi abari kumwe nabandi nicaye ikintu kimuryohera muri weekend. Bon, ikintu kinjohera d'abord nuko bombaje kwashima d'abord ko baje kuza kundaba. Murakoze cyane. Kandi naho ndagukurikira ibiganiro byawe, c'est très intéressant. Merci beaucoup. Rero hanini kera biratandukanye. Kera weekend hariho hantu ho gusambuka niko tuzavita. Je nana muntu muri boîte gutamba kurondera ingene ushobora kumva umunezero ugahera samedi dimanche mu gitondo ukaba wavangiwe ariko cette fois-ci umunezero wanje ukivana nuko nari weekend. Umunezero wanje vana ndi gushika dimanche ariho bien sûr umuntu ashobora kugira ibintu bibiri relax. Uyu munsi mbonye makoti kora ko biranye n'imisi y'akazi, sindabikunda kuvyambara imisi yose, uzombona muri jeans, uzombona nambaye t-shirt, ariko kenshi samedi ndi kenshi usanga nambaye ikabutura, nambaye impuzu za sport kubera ndakunda cyane kugenda muri sport. Rero ahantu nkunda kuryoherwa cyane n'ahantu usanga ashobora kugira sport, ndakunda cyane natation, kuja muri gym, mais ikintu kinjohera cyane kwandi kumwe na famille yanje, abana banje n'abagenzi banje cyane gose. Donc usanga turiko turatembera, tukaja kuri plage, tukanda tukasohoka gufungura, donc ngerageza kuba ubuzima busanzwe nk'abandi bose, naho bien sûr environnement yo gusenga no kugira ikipuma ari environnement ryoshe gusumba ibindi byose cyane gose. Hari ikintu mwatanguye mutubwira kijanye nuko mu myaka yahera mwasohokera ama boîte mukaryoherwa. Ego wibaza yuko yari periode ya adolescence wawe hama byahindutse gute kugira ivyo bihe ubivemwo uje mu yindi step cyangwa mu yindi nama? Bon, yakubera adolescence nuko rako je n'ubuzima bwanje sanze nkunda gutamba. Donc nibashaka kuramugenda kwereka amafoto niko ndatamba na weekend samedi heze niko ndatamba ngaha n'aba jeune na madame turakunda gutamba. Rero nkosira ko gutamba kimwe mu bintu Imana yaduhaye kituma umuntu ashaka kuryoherwa. Rero kera nari umuntu atamba kuri scène, je namye ndi mu rapper canke twatamba kera ibintu bifama ama funk canke ama break dance bya Michael Jackson gira gutyo kagira gutyo. Donc c'était ça ubuzima bwanje bwa kera. Hanyuma rero kenshi rakandi ga internat ndi ruguru ngomba kuryoherwa, soit namanuka kora kwa spectacle muri Odeon kuza kuraba kugira ngo ndabe amapa nzoza gutamba ku ishuri, kuja kwemeza ku ishuri. Exactement. Hanyuma canke rimwe bon kaca profita nkaja mu mabate, ico kera amabate menshi ngo nta mabate meshaki hari ibita za Cadillac za Starlight zande abantu bari bwabe hanyuma kacugenda kacubandanya hamwe kuri plage kuryoherwa. Ariko rero byose byari mu kurondera umunezero. Mugabo hari ukuntu imisi yose wabyuka mu gitondo
dimanche bashishwe ukibaza kubera ikinagiyeyo kubera ikinagiye gutamba canke rimwe bikanahera mu ijoro ibidaje gucako bariko baraterana ibidaje ko uti bon ndumva harige naba namanutse nje muri boîte hanyuma muri utra kuri kuraduga ukumva bihiwe gusumba utaramanuka kuko je nafise umva ko nakunda gutamba nafise abantu b'abastar nkurikira umva hari aba Michael Jackson hari ba Koffi Olomide aba Wenge Muzika ainsi de suite ukumva nivyo mugabo ofo umunezero ntugumeho kandi ukabihigwa gusumba après rero niho mu nyuma pa après acaba amagume rero catuja muri crise ibintu byo kwicana n'ibiki bitaryosha ibintu byinshi bibishe mugabo ico gihe navuga kera nakuze je n'umuntu emera insenga mantebura ko umupadiri mugabo mbonye ibintu biko biraba muri crise cyangwa bakatamani ba cyangwa kandi kintu abantu bemvanse rero je nagiye gusoma bible niko ndaharira n'umugenzi namubwira nti iyo bible ndayisome ejo mu gitondo ukumva ko atamani ya ngiye kuyisoma ndekuvura ama verite yandi ntabigire numva batambwira muri hoje hanyuma rero après maze gufata decision yo gukurikira Jesus byukuri ariho byuwande bitavuye ku idini kanaka ndasuye muri boîte ndavyibuka ico gihari hakiriya kuri Galerie Simba cyo gihitwa Galerie Simba twagenda muri boîte gutamba kwa bwambe ntangura kumva amajambo y'abaririmbire ko aririmba nabanda zitanga utumva amajambo ego kumva umuntu ariko aririmba ko avuga ibintu vya sex abandi bakavuga ibintu ifinalma ibintu byo ntamba kumva amajambo abantu ariko bavuga arivyo ariko ndakurikira donc nta kumva bifise sens inyuranye n'ivyo nemera hama ntamva est-ce que tushaka gutamba ntenze kuba obligé kuvuga ibintu bitajanye n'ivyo nemera ko sensanze n'umuntu ikomporta nabi muganga asanga umengo abarimvye ko ashaka kuntwara mu vyimbi bitajanye n'ivyo wanje donc rero ico gihe bica birahindukira style gatoyi nangura kubandanya ni gute no banandi nimba ntamba mugabo ndiko ndahesha imana icubahiro ndazi ko rero natanga gutraduce indirimbo zimwe kumva hariho indirimbo kufatika indirimbo ndayikunda mugabo shaka amajambo ariko aravuga donc azomvura afashe indirimbo bate uri mana yubasha na we urumva ta majambo mabi byavuga cuzura hindura buhoro buhoro kugira ngo basigumane mu nyuma rero usanga ntibifata donc n'uyu munsi rero ndakunda gutamba mugabo ntibikiri muri iyo style cyane igihe atari mu ntumbero yo guhesha imana icubahiro c'est juste ça sino weekend muri weekend ngena ko biri kose tura hanging out reka ndakugarukane mu bantu benshi ndizera neza yuko bifuza kumenya Dieudonné Nahimana yavutse muri famille imeze gute yakuze muri entourage imeze gute yakuze mu muryango abavyeyi bakweduka gute wakuze muri milieu imeze gute muri rusange bon d'abord abantu benshi bakunda kunyihenda kwibaza ko ndi umunyagisagara je naje muri Bujumbura kubera amaguma cyane gose je nakuriye uba utinye impamvu bibaza ko uri umunyagisagara sinzi bwakera urumva naho umuntu yamanutse avuye ruguru urakwita gasitiri gato yishitsi Bujumbura papa unapiga style kambara inkofero iraba ku gutwi ukagira akademarche nyene gato kugira ngo abantu bakwihende ko mugabo ofo je nakuriye ruguru kandi ahantu ruguru havre ahantu hitwa Gasorwe mu ntara ya Muyinga ku musozi witwa Ibihogo aho rero je nakuze ntabona amatara senze ko amatara baho canka amazi yo mu nzu ainsi de suite kwishure ngenda ibirometero 12 n'amaguru ngamvukira mu muryango kandi ndumuhererezi muri famille y'abantu 8 je sinakuze muri abo tuvukana bamwe murabazi bamwe n'imbwandi muzi ko tunavukana bamwe abantu nk'abastar bitwa Baby John mukuru wanje urumva no akabiri muhira je ndumunani donc alors nkabona gusa muri vacances mugabo nkura afise umupapa ari muri retraite akuze yakoze ibintu byinshi yakoranye bagwa gasore mu bya independance abaye mu juge bitandukanye donc ambwira ama principe cyane nkundikisha igihugu cyane nkundikisha igihugu cyane gose ku buryo numva indoto yanje senga avuga ni mana zompe kubanka gwa gasore ikintu nk'ico rero indoto yanje mu buzima bwanje mugame mitanga shaka umupadiri ko nabona ari abantu bari civilize ko baza rimwe mu kwezi kuri abaje kudusomera imisuko naje n'imodoka uti je nomera nkujya muntu bikomeye rero nakuze muri environnement abavye bankunda banyigisha kunda abantu twe twakuze dufise umuco muhira wo kutubwira ati bon faut gukunda abantu foko muhira twaba tubona dufise abashitsi imisi yose tazi bavuye tukabakira ainsi de suite bon twabayeho muri ubwo buryo ubona ubuzima buryoshe mugabo nkunda gukora utuntu twinshi donc ruguru hajya abana bari ruguru baraba très créatif basanga
gukora ama medaille mu ekose y'igiti uri kurakora ikinga ry'igiti tikidirigi uri kurakora c'est pas utuntu twinshi nyene turimo creativité iyo ni environnement nakuriyemo hanyuma après rero niho plus tard nabaye obligé kuhava kubera nyene bibazo bon nangaye gutangura kwiga secondaire za kwiga kure donc hanyuma après crise tangisa gutaha kubera ko muhira ntihari yakiriho donc iyo ni environnement nakuriyemo mugabo wari wamsanga quand même muhira aba grand frère batuvukana barasize amakwaku gusoma ba bande dessinée muvuga gafaransa tanzanta kubera papa yari yarabaye mu gisagara cyane mais byukuri ruwaruguru nyene webereye ahantu ruguru mu buto bwanyu niza ndo tumwe mufise nizibiri gusa je misi yose ngiye ku ishure naduga ahantu kuri nagenda ibirometero nashaka kuri 6 arede na 6 tu hari ahantu nashika imisi yose wari hejuru ku musozi ugaca usanga igifungu ca zibiya ukabona umengo hejuru y'ibicu nashaka umengo ndi hafi y'Imana n'amasaha y'Imana ibintu bibiri kimwe navuga Imana nifuza kubagwa gasore ca kabiri nifuza kuba umupadiri senze ngene bizofatana ivyo bintu mugabo nukora ko papa yakuza mbare ati en fait ndo twari dufise tukigira independence sizo zikozera mu gihugu kubw'ivyo rero n'ubumengo ifo kubanda ivyo bintu bikazoshika umunsi umwe rero nibona ndi umuntu ariko ararondera kugwanira agateka k'abantu ko numva no muhira n'ivyo namamwo wasanga ntumva igituma umwana twagiye ukina umupira umutwe par exemple ataza kugira droit kuza gusangira nanje ku meza sinumva ivyo bintu sinavyumva canke nkumengo hari ibintu vy'akarenganyo mbona kari hagati y'abantu mvo birambabaza donc ndo tuzandira ko umuntu kuri ibintu bijanye kuri libera abantu bari opprimé barenganijwe ca kabiri kwari kurota kuba umunsi umupadiri umuntu ashaka korera Imana ko n'ubumengo nico kintu kiri ideal mu kuri cyo nakuriyemo mbona muhire wacu mubona izo ndoto tangi Imana zishitseko canke haracasigaye utundi tuntu tumwe ugira mu zishitseko neza neza bon je nibaza ko ndi mu nzira cane bisa ko navyo donc haba gukorera Imana umukozi w'Imana uyu munsi ndabyuka ariko banteguye kugira ngo nje muri petit séminaire nanyuma ndamubwira musenye ndamubwira nje vraiment ndakunda ko Imana mugano mengo kandi sishaka kufa ntarongoye vraiment ngira umuryango wanje mbona abana ainsi de suite rero uburyo kubikora mugabo nkagira umuryango kamere cyane gose niyo rero baca bandeka mu nyuma rero ndabivamo zo kwizera Imana mugabo mu nyuma ndasubiramwo uyu munsi ndi mukozi w'Imana ndavuga ubutumwa n'igishamo ry'Imana kandi mfise umuryango mwiza nkunda cyane gose kubijanye n'ivyagwa gasore n'ukuri ndagerageza aho nshoboye mu bikorwa byose mu kumayivuze ndongoye no kwiyumvira ni gutuma naterera ubuzima bw'igihugu bon mwarabonye nitoza mu kibazo cy'umukuru w'igihugu ntiyari blague ntikwari gufina yari ndoto ariko ikintu bavuga ati yagira contribuer ku kintu ashoboye muga ntarinze kuja muri politique kuko nta mugambwe nigeze njamwo ntari byo kwigira nja mugabo nabandi mu mutima bavuga ati nigiki ufashije abantu kugira ngo bave mu bukene bavongorane bafise hanyuma biciye mu bwenge igihugu gitunganije kubaho neza donc n'ubu rero mba sindi kure y'ivyo naho sino kuvuga ngo gushika umuntu naho uzo geze kurangiza ubuzima ntuburashika neza kubera ko hari byinshi gifite byo gukora hari ikintu mwavuze kijanye no ko mufise umuryango mwiza wishimira kimwe mu bintu nifuza kumenya nimba atari banga muri intro yanje navuze yuko mu mwaka wa 2010 wowe n'umufasha wanyu mwatanguje Oasis Christian Center ndifuza kumenya mwahuye gute n'umufasha wanyu jiwe madame twahuye d'abord dukoje kuva mu myaka 1995 atanguye hari intambara mu gisagara rero sinumva igituma abantu amakati yagabuwe benshi mwe mubize mugabo wamenye ati quartier ni abahutu ni abatutsi bandi baza guhurira hamwe jeje nagenda ndafata ijya Palais des Arts yitwa Palais de la Nation cari kizubataye nta kintu kimwe bagikoreramo canda créa zone aho mvuga nti aharera abava hose muri Amazon yose barafite ahantu bahurira ntibuza kutugabura niho twakora imyaka 8 muri generation rero turevura buhoro gushika imyaka 98 namaze gutanga gustructure new generation rero ko umuhari uza mu bintu bijanye na reconciliation dukoresha la théologie canke inyigisho za no violence active za Martin Luther King Jr kugira ngo tuzana abantu ba jeune bave mu bwoko bwose bahurire hamwe ntitwemere ko tuba divise aho rero niho tanga uzanagira ama programme hanyuma asanga kibazo c'abana mwe barabara ari benshi kumva ico gihe na Jess nagira homba umuntu yari yambaye indaro ku université y'u Burundi niho narara nyangora kubona ko ari abana bafise ingorane kubafasha ngenda kurondera imikate muri Triano bataye bataza kudandaza ngaza kurondera ibyo kujya basize muri Novotel mu gisha masashe nkazana kuri Palais des Arts abana bakajya ntangura gutwara abana kwa muganga bagwaye donc usanga nafise abana benshi 150 ku munsi bicaye ngaha ata amafaranga ata financement ata organisation fise hanyuma rero ncandanguza nabwira abajene kuri église
nasengera ku vivante ico gihe ngacambwira nti abajene bafise umwanya muze kumfasha encadrer niho rero haci haza muri abajene hazamwo umukobwa araza nyuma niko ndabaza abajene bien sûr ndamuromaka ko ari mwigeme mwiza atekereje hanyuma ndabaza ni bande bashaka kuza kumfasha kenshi kuzabaza kugaburira abana no kuboza no kugira iki cari propose ati je ndahejeje secondaire ngiye kuja ku université ndashaka kuza ndaza gufasha araza ndatangara mu umwana asa neza umva je ni ville ruguru mugabo agafata ugwemba kamwe abana mwibarabara abana agiye gucumba ubugari inyuma muri parade za twa turagaburira abana ngani uyu muntu twashaka guhuza vision ndavyibuka ari le 1er juillet 1999 twakunda kugenda kuri défilé uwo munsi nagiye kuri défilé cyo tugenda kwicara muri Centre de France hama turaganira ndamaze ubuzima bwiwe numva asho umuntu we twahuza fata decision twahuriye muri generation hanyuma turabandanya nanje mi kwa cyo gutangura muri generation turafata decision muri 2001 twari tugize mariage je nari ngira ngize 26 ans nabara kuje 22 ans je pense 21 22 ans tugiye mariage tukiri bato donc je travaille ko gushika n'uyu munsi kandamura mutahara karakurikirana kino kiganiro nize ngeso mwo mwaraciye mwo mutifuza ko kubona abana banyu badicamo Boy chambere nibaza ko cuba carabaye n'ikiju gukurikira abandi basanga bakurikiye mugwi arande ko akora ibintu bashaka kubikora bose je kuva mu buto bwanje sinigeze ndi umuntu akunda kunywa inzoga canke nanyoye inzoga akora nkiri muto we narabonye umupapa yaborewe ariko aravura hanyuma ndabaza papa ujya muri yabaye iki acambira ati inzoga so numva birambabaje ko nari umuntu ashobora kugirwa kujya n'inzoga nabwandikije ntazo nzonyo kubera shaka umunsi umwe nzongera kujya muga kame mugeze muri adolescence ugashaka kwigana nabandi twasohotse ugasanga ndabiba ko umunsi umwe nafashe ndashiramo whisky muri coca kugira ngo irageze kumera nk'abandi bose muga mu nyuma nonye ndiko ndazungurirwa ngira ikimbo sinashoye kubandanya naza ko ntigeze mba muntu naragira ama essay ibintu mugabo ngaca nirotira hakiri kare hanyuma ikindi plus navyo nivyabaye kanya gato yo tentative yo kunywa itabi mugabo paramfata changuri paketa bacambira ati okay inywe yose gushika nzungurirwa ndavomitse ndamerwa nabi ashabaga ati bon okay sawa ushobora kubandanya rero sinasubiriye bon ahanini cyane nivyo mugabo hariho aussi mu bijyanye n'amashuri ugasanga des fois washize imbere cyane umuziki gutamba mwemwe vyakugoye mu ishure kubera ko utahaye importance ariko ico nashimye cyane nagize akaryo kukuronka umuvyeyi ambwira ibintu hakiri kare kama liberté nyinshi mbwa akambwira ati ahantu uzoharenga shafa n'abantu bandi kure n'abanzi ni ibintu papa nambari ibisishaka kubijamo donc ushaka kuba uri kuratera inkuru abagenzi ukavuga ati inzoga ntazonza kunywa canke zo kiro tuvanye itabi canke bagiye musamba canke bagize kuti ndaza ahantu ngereza kugarukiriza mu buzima bwanje sindo trouver nagiye mu ngesombi rero hanini ico kintu rimwe mwasanga aba jeune abandi bagenzi ko influenceje ugakurikira ukaza kurogeta mu nyuma ko ari ikintu wagize abagenzi bawe bakoze ikindi nibaza cari kiri positif mugabo ndi kote nawe kaba negatif ahari wihebera abantu ugasanga rimwe uribagiye cyane gose ku buryo uza kwiratrapa vyakugoye parce que usanze ibintu byawe byose wagiye kwifashisha undi muntu mugabo ugasanga nawe afite ikibazo donc faut kumenya ku balance ukagumana uti okay ndakumunda mugenzanje nkuko nikunda je nyene ugasanga quand même ibintu bimwe ntibize guceregwa wabaye ko barakoze kera ugasanga bikoze utevye kubera ko wabisacrifiye kubw'abandi defu ugasanga abo bantu nabo nyine mu baraguhemukiye ntibanya rero ariko sinibaza ko ari ibintu byinshi cyane gose novuga ngo ibi bintu vraiment sifuza ko abana banje no bibamwo icyo mba nifuza gusa navuga nti intambara nabonye ishaka bazoyibona vraiment ibintu bibi nabonye abantu bicana abantu bagiranira nabi sinifuza ko nanje ubibona mais numva usanga kwimba ico gukora cyose kugira ngo ntibazoshobe kubibamwo ariko Imana arandinze ntavyo nagiyemo ngo nje gukurikira gusanga nakoze amakosa yo kwicanjagira n'abantu rero nuvuga nti biriho mugasi byinshi cyane vraiment nuvuga ngo abana bandi sifuza ko bibamo ijambo regret rirabaho turabicamo nicaye ikintu mufitiye regret mu mwaraciyemo mwicuza naho rimwe na rimwe batubwire ko si byiza kwicuza mugabo hari akantu kamwe usanga gatuma umuntu yicuza akavuga ati shaki ya kintu naho cyabaye ndacafise regret yuko nuba naragiciye nuko bana narabaye muri adolescence nibaza ko nizera Imana mugana yizera nuko bana mwarabaye muri adolescence
nibaza ko nizera Imana mbwa ntayizera by'ukuri mu yandi majambo uburyohe bwo mu Mana nabonye après maze gufata decision yo gukurikira Jesus iyo ndaburonka nkiri umujeune ashaka kuja kuri scène ko natambu ko nagaheza ko umustar umva nari umuntu vraiment indirimbo yose yasohoka jewe wenge muziki Bujumbura vraiment ikindi abana bandi batokorana nibagiye kuvuga hari gihe natrisha gato yo kwishuro kugira ngo bampe uruhusha kubera ko ndabuze uruhusha yo kumanuka kuraba spectacle nambara marinette ugasanga nakuyemo vere marinette ngacanga muri quadrentena na marinette yamenetse kugira nyemere ndi Bujumbura nze kuraba gato yiko yaba icyo kamana banje sifuza ko bagikora rero usanga ndavuga nti hari umwana ataye iyo ndiko ndabona abajene baryohewe bakorera Imana bakiri bato bagifise imyaka 13 15 bataka batakaza umwanya mu bintu byo mu kirere kuko narakurikiye abastar cyane kandi narabemera gose ku buryo ndibuka umunsi tubona na Koffi Olomide live ego turi kumwe mu nyuma namaze kumenya Imana muga turi turaganira uyu ni umuntu yandaza nicaye kandi ibintu byiyumvira afise yumvira gutya donc papa wemba turi kumwe akambwira gushika mu nyuma guma telefone ndamutumiye mu Burundi nganambwira ni bo iyo style muziki naragukunda kera mugabo ntitugihuza cyane gose rero navuga ni ndarogreta iyo abana narashoboye kumenya kuri kw'Imana namenye nkuze yenda bimenya hakiri kare ariko ndinda byinshi kandi byari kunshoboza kuryoherwa neza cyane nkiri mutoyi sindogrete ku mwanya nashaka kwandara utaye witagira akamaro muvuze ikintu mwigisha kijanye na leadership abajene benshi turakunda gukurikirana ama video yawe menshi duparti tumwe bamwe tukadusharinga ku ma page yacu ku ma statut merci urasharinga nawe cyane gose muratwigisha kandi ndizera neza yuko benshi ivyo mutwigisha turakunda kubikurikiza naho rimwe usanga bamwe bitugora sivyo mugabo hari ikintu kimaze imisi ciyaraje muri no misi reka magare ku bajene kuko ndizera neza yuko abantu benshi bakurikirana kino kiganiro n'ugwaruka rushasha rugifisa amaraso mashasha hari ikintu twiyaraje kuza turavuga yuko nta myaka ijana yo kubaho tubayeho ubunye ufise akadimire kubera ko ka investise tuje mu kabare tuje ukabotike tukanywe gahere hama ibindi navyo tuzobimenya hanyuma turacafise ivyo vyumviro bimeze uko bonye mwibaza yuko biva kuki canke niya hemanuro mu dutekerera ku buryo twovuga neza yuko turafise bagage ikintu kuko hari igihe ushobora gusanga umujene arahejeje ishure giwe kaminuza mugabo ukagusanga muri we aracafise kagageso ko kwizera abavyeyi gusa papa takoze ikintu sinibaza ko je nshobora kuhaguruka nkikorera mwibaza yuko biva kuki niya hemanuro mu dutekerera ga pasteur ico kintu cyo saba ko tukimara amasaha menshi kuko ni ikintu ku mutima wanje ubwa mbere hoho nuko icambere mu bijanye na n'ingene umuntu akwiye kubaho nukuyaza ukibaza ikibazo kubera ikuriho ari abantu bazi ko ari impanuka bavutse bataba babiteze umengo baje kugorana umengo baje kongera kuri liste y'abandi bantu bari ku isi je ndemera ko atamuntu umwe Imana irema ngo yongere ngo winyongezo umuntu wese Imana imurema ari umwe ku isi ndabyuga umunsi mwe ndiko ndarengana muri aeroport ya Londres yitwa Heathrow mu saa 12 mu gitondo habara amadege menshi avuye muri Aziya muri Afrika bashitse nimwe mu aeroport manini ya kwisi ukabona abantu bariko baragenda baca kuri migration mugenda gutwara mushaka intoke zanyu kugira barabe identité yanyu ndipoza question ndavuga ahantu hari abashinwa hari abahindi hari abirabure bove mu ntara zitandukanye muga nta numwe muri rya onatoriza kwihenda ngo imitiranye nanje donc kuri isi ndi jenyene ndisa kandi isi yose irankeneye donc abantu ntitwaremeye kurya ntitwaremeye kunywa ntitwaremeye kwambara ivyo ni ibintu bidukeneye gusa mugabo umuntu n'utwo turavugana ivyo niko ndavuga nturi kurabibona mugabo uremera yuko ivyumviro vyanje bishaka kuvuga uti niko ndavyumva uko umuntu usumubiri gusa donc abantu bizera Imana turavuga tuti umuntu ni mwe mu canke stand esprit possède une âme il vit dans un corps rero dushobora gukora ibirengeye ivyo kugaburira umubiri wacu gusa rero iyo umuntu yumvira kurya gusa no kunywa no kwambara gusa abatazi gituma ariho turiho kugira ngo tubinyishu ibibazo byo bariho ku isi ntituriho kugira ngo tuhembwe ku mushahara turiho kugira ngo dukore ikintu gituma n'inyuma yo kubaho kwacu abantu bazoguma bavuga bati uyu muntu hari icyo yaje gutorera inyishu ku isi rero iyo umuntu atangiye kugarukiriza ku tuntu two ku munsi aba ariko arabona je nk'umbona mbaho imyaka 500 simpani jana gusa je ni 500 urumva ni isi zo bikiriho n'ibya bikiriho ndi sûr yuko kimo bikorwa Imana ishaka ko yarampaye gutanguza no gukora kizuba kikivuga hari abantu tuzi bapfuye aciye imyaka amajana mugabo uyu munsi ibyo bakoze bikora twe impacta uyu munsi urashaka kuvuka mu gitondo ukoresha iPhone Steve Jobs nawe ukihari mugabo ibikorwa byo biko biratora inyishu ibibazo biriho ku isi rero
aba bantu umuntu aba atabona iyo ariko araja muri kazoza. Rero umuntu abona muri kazoza yinvestisa d'abord muri kazoza kiwe nibizoba hatakiriho kugira ngo ashobore gusiga umugani agira ico yamariye abandi ko ari abantu bagera gupfa akibaza gituma yabaye. Hari umuntu yapfuye umunsi utazi ko yanapfuye ko nta no mu matangazo ntibanavuga mu radio ko ntagira no twari itangazo kuri radio kubera iki ntacu yigeze amara shikako. Muga hari umuntu uyu munsi apfuye twese ca turara duhagaze twavuga tuti naka yagiye kubera iki ico yakoze kirafise impact renge ahagarukiriza. Je namavuga nti abantu miliyari 7 ziri ku isi bose n'abakiriya banje. Gutera imbere kwanje kuvana abona shikiriye ngira ico ndabamari. Mwandi ngaha mfise programme mu ndwiza ndwandi kondigisha mu kindi gihugu cy'Iburaya mu indi nyuma y'indwi zibiri nzobandi kondigisha muri Amerika nzobandi ko ndazunguruka abo bantu bose zakubashikiye. Kubera iki kubera ko hari ingabire Imana yampaye kugira ngo ndabaserve. Rero iyo umuntu abayeho yibaza ko kubaho ko ari gufungura no kwambara impuzu irahera ibyo kurya urabifungura ejo ugasonza isi doswi mugari ikintu ukorera muntu kikazoguma kimugira ko impact imyaka myinshi. Rero abaje no mu Burundi ntibatse kwidoga ngo Burundi burakenya. Burundi ntibukenye kubera mukuru w'igihugu canka gouvernement canke no Burundi bukenya kubera ingene abantu biyumvira bari mu ico gihugu. Iyo muje navyuka mu gitondo akarindira za gukonsoma mugatigeza produit ushaka ko habikine gitangaza genda mu Bushinwa genda bashaka kuja muri Canada uvuga uti nasavye ubuhungiro ndisure na 2 semaines zihanda gusanga uri kura server muri restaurant uri kurakora akazi gatandukanye kubera iki kubera ko bajye abantu barazi agaciro ko gukora si gusutundu ko ku munsi. Rero umuntu akiri muto gira indoto yumvira ikintu kinini yakizosigara utakiriho. Nta numwe muri twebwe adashobora nawe ufise ukuguru kumwe nawe ukira kuba gusa wiyumvira uri capable gukora ikintu isi kazomenya ko wabaye. Rero ni wabaho widoga cyangwa uri kurabaho konsoma ugasanga umuntu afise imyaka 30 ingahe cyafungura ibintu mama we yaronde cyangwa papa wiwe amusumvye imyaka 40 ingahe ibyo ntibibaho. Donc ukiri muto utangura kwiyumvira ni gute ngira ico nkoze kugira ngo ngirire neza abandi mu ngabire Imana yampaye. Abantu twirirwa turaba imipira mwumva ariko aragwana ngo bagwanira ibintu byo abantu muri Real Madrid cyangwa nabandi ariko baraga ntibaranarenga ngo tugere ntazi niyo haherereye. Me ugasanga umuntu w'umukinya avuze ati je ngira nkino gira nezereze n'abantu bari Bujumbura uyu munsi twese turakotiza hajya bajya bakinyi bose amafaranga bahembwa harimo amafaranga y'abarundi menshi nga kubera iki mutsaza kuriha Canal Plus zakoza kuriha equipe amafaranga naho ari 0,0 combien aramushikira Messi kubera ko wagiye kuraba match. Donc d'une manière d'une autre ni gute gutoba umusano ni gute gutogira ikintu nawe ejo abantu bazogukenera ko mu buzima canke nufiswe naho utomenyekana ube mu bantu bakontribuer mu bakoze impunzi canke bari nyipama canke bagiziki. Donc c'est très important kugira indoto nini kandi kutihebura kandi kutagarukiriza gusa ngo urumva ngo niko vyamye ngo murundi niko bimeze no tugira indoto nini ndibaza neza yuko ino message yashikiriye benshi tugira indoto nini. Navuze ko nzokwitoza ko umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2000 muri Palais des Arts hari mu kwezi kw'icumi. Ndabwira nti muri myaka 20 je nzokwitoza ko umukuru w'igihugu ntagira homba ntagira ivyo fungura ndi kumwe n'abana mu ibarabara no baratwenze usabwa ati okay baduhaye morale mugabo uyu munsi bamboye ndiko ndagenda kwitozaza akambaza cyane ndi byarakunze ese nababwiye ntiyaciye imyaka 20 kubera iki ntabi byifuza ndabivuga cyane gose. Je kimwe mu ndoto zanjye nari minifuza kwa twokwicana gucana icyo caheze rero icyo ntayi nikiri indoto rotini shasha ndondera indi shasha kuko iyo cyamaze gushika nukuri murakoze cyane. Narabonye amaposti yanyu kuri Instagram yanyu kuko je ndabakurikirana cyane mu mwaka uheze muri Qatar muri ouverture ya terrain bakinyemwo bazokinyamo Coupe du Monde. Ni ikintu ciza cyane ukuntu nagerageje kubibona muri abantu mukunda kuvoyager gose sivyo muravoyager gose kandi ndizera neza yuko experience nini yamuyironka muciye mu bintu byo kuvoyager niyo nyungu muronka mu mavoyage yose mukora. Est-ce que izo voyage zanyu mu mwanya umwe mwunguka iki ku bwanyu? Bwa mbere ho jurumva nagira bakishobora kwiga amashuri menshi nka mwebwe je yagarukiye hafi cyane mugabe ishure rya mbere fise no kugenda kubona ibintu vya vrai kuko ubu munsi urashaka kuza kumbwira ngo narize mu ishure ngo arambwira ngo hariho Meridian de Greenwich ngo itandukanya East na West. Je sinakubwira ngo naravyize mu ishure muganda nakubwira narahagenda ahonyora ndashigura kumwe à gauche ukundi à droite Londres quelque part. Donc nuko mbaho iyo voyage ndiga kandi bimakubona ama culture kubona ibishoboka kwisi
rero ico ni ikintu ca mbere kiza imbere kwiretse covid yari yateye ibibazo nageze kuba ngeze kurugezaho ku kwezi fata indege umwe nkagenda sikora ko mbafise uburyo bwinshi ni indoto gusa indoto zirakugurira umuryango ko bana bamaze kumva ko uri umuntu ufise indoto abantu bagutumako bakakunkira itike y'indege ukagenda rero n'ubu ndafise urugendo ngira mfise ama voyage ngomba kugira me ndakunda kugenda kugira ngo mbe expose ukagenda tubiri ahandi ndi New York Nations Unies haravuga ndayibona ku ifoto ndayinjiyemwo ndaduze muri ascenseur za Hollywood nyene ukagenda ushege effectivement ugahurana amo biraryoshe urumva bana bakunda kuncokoza twicaye muri satura ba film urumva araza turiko turaba film ntajya niho narindira muri 2000 hajya nahaciye urumva biragufasha kwiga ibintu byinshi ariko kandi ikintu nyamukuru nuko abantu iyo uri kuraba diversity z'abantu bari ku isi biragushisha bugufi cyane kuko biragutuma utahura neza yuko muracari kure murakeneye gukora cyane kugira mushobore gushika kure hajya mbonye muri Qatar sinzi ko maze kuzumva yuko twama dufise equipe ya football yamigenda gukina igihe cyose ariko by'imondo kugira ngo dukoreshe ama media canke imyamakuru iruhande ya Coupe du Monde kugira ya FIFA Coupe du Monde ya FIFA kugira ngo tumenyekanishe ikibazo c'abana mw'ibarabara twagiye muri Brazil muri Rio de Janeiro 2014 tuba kabiri ku isi yose 2017 twarasubiyeyo mu gukina muri Jeux Olympiques medaille ya mbere d'or yabaye umwana muri generation hanyuma 2018 turagenda muri Moscou gukina tuba gatatu ku isi yose ubu rero turitegura kuja muri Qatar turandera uburyo turafise equipe y'abana twamaze gutegura imbere y'uko Coupe du Monde muri Qatar iba hajya mbonye nagiye mu nama zo gutegura kuraba aho bizobera no guca turaba rero integuro za Coupe du Monde ya FIFA ingene zose ko ziragenda hariho na possibilité yindi itanguye kuza yuko mu mwaka wa 2023 nshaka kuja muri Coupe du Monde ya cricket tutari bwigere dukina aho zotwara abana bakina mu Buhindi umupira wa cricket ego utwo turiga turandara abacoach batwigisha ingene bakina uwo mupira kubera ko kuva kera navuga nti abana mwibarabara batsa kuba umugisha kuri kino gihugu twe ntidufasha namwe barabara turabakorera kuko batsa ko abantu bazoba abantu bakomeye muri iki gihugu bateza imbere igihugu rero uburyo bwiza no kubazana kuba expose bakabona ibikorera bahijya no hino ku isi hama ejo bakazoza bakabinyishuza ibibazo nicaye kibanza wagiyemo wari unyotewe kujamo gose ku buryo gishitse muravuga ati hano no kuhameze muri prison Mandela yafungiwemo Robben Island iri he Robben Island muri Cape Town muri Afrique du Sud naramaze imisi 5 muri ya prison ariyo ndi hagati muri île mu mazi muri ocean canke muraba gusaka urumva isigari ari touristique mugari bwo bwa mbere abantu bashaka kwemera ko abantu bagumayo twaragiye mugabo ntitwara hasi nko Mandela arara hasi twatwara amatera n'ibitanda mais kuba muri ya environnement kibaza ngene umuntu hamaze 27 ans imisi mu gitondo agenda ugaca imbere y'icumba ciwe kibaza umuntu yagumye muri 27 ans visual afisi ego byose biracari uko burengeti yifuka byose aho bagenda kumena amabuye ukaraba ahantu hari abantu tutazi bitwa basobukwe bari abantu bari bakomeye cyane muri ya periode mugabo iyo sacrifice yabikaba yatumye apartheid ivaho muri Afrique du Sud bien sûr naho na hafi le Cape Town ni gisagara kimwe bona turi muri Afrique mugaciza gusubira ibisagara byo muri Amerika ni Buraya abanyamerika baza gufatira vacances akaza kuruhuka byaranantangaje kumva ari ahantu ugiye hashikiye abafaransa kera ibintu byose biri mu gifaransa mugabo bavuga ikijya kirimi cabo cy'aba Sud Afrique ki Africaner mugabo ama 20 n'ibindi byose byanditse ko amazina y'igifaransa sanza ari ville yitwa Dieudonné abantu bagiye kwintwara bagira ngo ngere surprise araga ahantu yitwa Franchuk birenganya gato yo cubona ahantu yitwa Dieudonné okay umva zanyohe kubona ahantu nkaho ukabona ingero bariko ari developer ingene bakora ibintu byiza ahantu hashoboye kumarka cyane sina handi jengiye nkunda kuraba radio historique n'ahantu hakorera abategetsi ni kuvuga Maison Blanche ma Palais Royal Kremlin Russia cyangwa hatandukanye mais aussi n'ama musée rero ikindi ya kabiri cyane impressionné cyane ni musée de la science ya Londres musée de la science ya Londres namaze amasaha 5 bakwereka l'évolution de la science ingene ubuhinga no gutera imbere bwagiye buraba
ukaja mu masimulation gutwara indege ukaja mu masimulation kuraba amafilm en 4D donc aho quand même nguve mishure ry'imyaka 5 maze amasaha make nego pasteur je ndabona akanya kadutwaye fuko musubira ku kazi kuko nabasanze mu kazi byo bavyiza yuko ndabari biyakiri kare mugabo mu kurangiza neza kino kiyago cacu je yabikunda twomana nk'amasaha 5 zongera gose kuko maze kwiga byinshi bitari bike ndiza neza yuko nabona ko badukurikirana bashaka kumenya byinshi mugabo kurangiza neza ndifuza kumenya navuze ikintu kijanye na ubuntu agency navuze ikintu kijanye na DNF ndavuga n'ikintu kijanye na Oasis Christian Center ndavuga n'ikintu kijanye na byose hamwe ngahonye twitege iki kivuye wanyu muri no mwaka mufite imigambi yahe mufite projet yahe ku buryo wa mujene wese kuko ninjiye nganda ndabona arabajene gusa ndavuga ati none kuki ni yahe mpamvu mwebwe mugerageza kurondera abajene gusa wa mujene wundi ari mu quartier yicaye mu cité nk'ubu afise uwo mutima wo kushaka kuja hamwe n'abandi bisabwa iki mututeguriye iki twitege iki kivuye wanyu bon jari ni kiniko nashami ingufu cyane muri DNF ni gukira espace twita incubateur mu yandi majambo iyo tuvuze incubateur twariko turavuga ibintu bijanye no kubundikira mu yandi majambo irigi shaka kuba umurete histoire kabiheze mugaye rero windikira ushaka mu muswe ukazavamo izindi nkoko n'andi magi rero numengo ubuzima nkuko mwavuze abantu benshi bakiri bato tubaye ubuzima bwa umurete nuvuga ngo yani ibintu biraheze histoire iraheze nta kintu a long terme nta ko ari yumvira ni gute umuntu arondera ikibanza aho indoto z'abakiri bato zihinduka realite cyane mu kwiteza imbere mu ifadika kugira ngo batere imbere ashobore kuronka uburyo bashobora gushika ahantu bashika ku ndoto z'ubuzima bwabo rero ndagomba cyane ku create espace permettre yuko umuntu azana indoto yiwe kamufasha ko ivukamo umugambi ufadika ejo agashobora kwiteza imbere atarinze kudepanda ku bandi bantu atarinze ko abandi bantu bagira bamufasha donc rero ico gituma zo ama activité ari muri yo sens aja ama compétition kugira ngo turaba ama idée innovante abantu bafise ama ibyiyumviro bishasha abantu bariko bakora ibintu mugabo batabona ingana bashobora kubanda ngo bitere imbere kurondera ikibanza kwiyameta yuko abantu bashobora kwiteza imbere bagashobora gushika kure hanyuma bikabateza imbere kandi bagashobora guteza imbere n'igihugu rero nta kindi kintu bishasha mu gucrea organisation uko ari zine zirahagije ni generation yo kipa abajene ikagira encadrement y'abajene Oasis ikafasha mu mitima abantu batahure ijambo ry'Imana bitari mu buryo bw'idini mugabo mu buryo bwa buzima bwa misi yose biciye mu kwizera Kristo mu kiza bw'ingobwa hama nkabakaba ubuntu agence ariyo incubateur d'entreprise sociale ingena abantu bakora ibikorwa byo kwiteza imbere mugabo bigafasha mu kibano hanyuma na DNF rero yo kwiyumvira kurondera uburyo gutunganya ingene ibintu bikoreka rero hanini ni kwankuraje abajene ariko barakora initiative kugira ngo umuntu abahe un coup de pouce bashoboze gutera intambuko ivyo bariko bararota bishike umuntu ababwira karori ati voilà twe twarabiciyemo kutugeza aha nawe ucaho ugashobora gushika kure batari depend ko abantu benshi babaza ngo mu buryo nyereka impondo nk'umutahe ngiriki ariko uyu munsi ikibazo cy'umutahe ikibazo n'ivyiyumviro donc nageze kuba ntanga ama exercice ugahamagara mu jeune ukamubaza uti ukiri mutangana gute gutera imbere uje nko ma 10 sawa ndamushira imbere okay ndaguha 10 million ucikora iki ngurumva ngo canke ndakurangura inkoko uzirangura he Igitega urangura izangahe iza 800,000 hanyuma uzizane gute inkoko nizirenge muramvye kubera nta na transport aba yateguwe naho zishikira nta hari ni cyumviro caje gucyo ntazi ko n'abandi bariko barabikora mugiye umuntu afise icyumviro kiri original fu mutangura na bikeyi ukevura gushika aho ushobora gushika ikintu gifadika rero pour moi nico kintu cyo gucoachinga abantu bari kora entrepreneur kugira ngo bashike ahantu bakora ibintu bifadika hanyuma habe no kuva mu gisombi zitereza abantu zikabuza gushika ku ndoto zabo kuko abantu benshi abajene benshi bafataraga bicwa n'ibintu bitari bikwiye kubica kura kutagira attention kura kugomba kwiryohera ikintu cyanyuma norangiriza ko neki amafaranga si valeur amafaranga mu permete sinzi ko uzobicishamo cyangwa uzobikupa mugabo nimba ari mwaye gukontrola abajene cyane muri Afrika kugira ngo ntibashe gutera imbere no kubabwira ko amafaranga ari ikintu kiri important nakubika n'umukozi w'Imana senga maze imyaka 15 sishobora gusenga Imana ngo ndayisaba amafaranga kuko amafaranga si cyo kintu Imana turemeye
je mutsa Imana ndayisaba mbwira ikibazo kihari unyerekane ndoshobora gutorera umuti amafaranga agukurikira yakwiyumvira ngo naronka amafaranga nzokora ikintu yakora ikintu ushobora gukora gutora inyishu y'ibibazo amafaranga azoza rero uyu munsi urabona abantu basigaye batakaza ubuntu nyifato nziza mubwira ngo amafaranga nayo nyine umuntu agaca gusambura akakononera ejo ukazoshika ahantu ubuzima ntagire ikintu na kimwe ushikako kandi wari witwa ko warageze kure abo basitari bose nakurikiye ba Michael Jackson yavuga ngo azomuhamba ku kwezi yahembwe n'abantu badashikana 200 yaranga n'imiliyoni Whitney Houston yapfiriye muri Benyuan yari umusitari wanje nkurikiye yishwe n'urumogi kandi yitwa n'amadroge kandi ari umuntu yaratunze hari abantu bakomakomeye ku isi bahejeje nabi kubera ko bibaje kugira amafaranga ari ubutunzi bwa mbere cyambere ni kwizera Imana n'umutima wawe wose gukunda abagenzi bacu uko twikunda hama ugakora ukoresha ingabire Imana yaguhaye ifura yawe Nathan twarigeze guhurira muri studio kwa Trickon usanzwe uririmba nawe ndetse ndirimba gusa rufite uko ndi muri entertainment ndakunda kumviriza ndakunda kuba ndi mu studio y'abaproducteur benshi Nathan afise ingabire y'ubwo Gregeje kuraba ukuntu umu producteur ya Nathan yo yamubwira ati tujya ndakeneye kuri tuko hari imwe mu ndirimbo Nathan mwamukunda rwose bo urumva je ko ndazikunda cyane mbese ko ndabashigikira abana banje akunda kuririmba afise abana babiri baririmba kandi babishiramo ishaka ryinshi indirimbo zabo ndazikurikirana sifise ijwi ryo kuririmba je nufuma ntamba ko ndirimba mugabo ndakunda ivyo abana banje bakora kuko nivyo bakunda kandi bafise ingabire kandi mugasi kandi ico hari abantu bavuga ngo umuntu afise don je nabanda don twese bafise don mugaje nabanda nkajya abana banje nka après midi avuye kwishuri nta kandi kazakora araje mu cumba kumwere ko aratravaye kumwere ko arakora ijwi ejo amwumva arasohotse kumengo ni ibintu gitangaza no gukora cyane kuko byose rero indirimbo kenshi akunda kuririmba zose urumva kenshi akunda kujana niyo ngiye kwigisha ahantu akamerekeza donc bien sûr umva abana bawe bazize imbere y'izindi Pastor ndabashimire cyane ndizera neza ko nagize ibihe byiza ndi kumwe namwe iteka natewe no hanyuma ndifuza kuzogaruka musore kuri nera kandi duteramane tuyage byinshi cerekeye ko kimeze neza je personnellement nungutse ndibaza neza nuko n'abakora dukurikirana bakuyemo byinshi kandi bungutse byinshi mugabo nk'agasoni karogi canke nk'akajambo wifuza gutekerera wa muntu akara gukurikirana wa muntu agukunda wa muntu yifuza kwama ababona mugera ku yindi ntambwe mwebwe n'umuryango wanyu ndetse n'abantu bose mufasha gira nk'akajambo mutekereye kugira turangize neza ikiyago cacu nekatoyi cyane ijambo rigufi gose ntiwizere kuzoshika aharengeye aho uruvuga kuzoshika biyumvira mu buzima vuga iyo wifuza gushika hari muzohashika muga ntiwizere kuzokwisanga washitse ahantu harengeye aho uruvuga kuzoshika Merci beaucoup nakoze nawe mwaryohewe n'ibihe byiza twamaranye je ni sawa sofu gusa kutanywa gakawa nyene ndagasiga okay reka ndabashimire mwebwe mwese madukurikiranye ndakubwira ati merci beaucoup ndizera neza yuko hangout amuyikurikirana misi yose kwa gatanu misi yose vendredi kuva 17h kubona mandabazanya abatumire batandukanye uyu munsi nateye biteka ryo kwandi kumwe na Pasteur Dieudonné Nahimana wize byinshi bungutse byinshi ndakwibutse kandi yuko niwibagire kuja kuri account ya YouTube yiwe wandike Dieudonné Nahimana ukore subscribe uzokamuhura n'ama talk show menshi atandukanye atumira abantu benshi bakatuyagira byinshi tukunguka tukiga byinshi ndetse tukanaryoherwa byose birahari kwibutse kandi neza yuko arakoresha na Instagram abantu bimana arakoresha na Instagram sinzi yuko ari mu bantu bari ni jeune arakoresha na Instagram dukore abonnement kuri account yiwe ya Instagram ndakwibutse kandi yuko Boss for Real hamwe na Jimbere Magazine ni wibagire gufyonda subscribe kuri account yacu kugira uzokamuronka ama hangout menshi ameze neza hamwe n'ibiganiro byinshi bitandukanye nkuko twamaduhereza hangout misi yose sinzi ko rubikurikirana hari akantu turaturangiza ko gatuma umuntu akadukurikirana benshi bakurikirana hangout bama batwigana sivyo mugabo rero reka duhere kuri no kamera okay duhere kuri no kamera hama tugira guca cyo tugira gatatu 1 2 3 hangout turagiye pump hangout tugiye kuri ya kamera hariya pump hangout turangize kuri ya nyuma pump hangout merci beaucoup